Ja, hjir op 'e redaksje moat dat túch der ek út, mar hoe dogge minsken dat thús eins? Moai fuort. Mei Ate. Ik hear je krekt sizzen, je ha der al hiel wat úthelle. Ja, in moai pear fan dy kanineblêden, mar dy dingen dy binne in bytsje dwers, dy komme altyd wer. In bytsje ferfelend, mar ik kin der ek neat oan. Nee, want je tinke fakânsje, ik moat my even yn de tún bezig? Of? Ja, we ha even in wykje op fakânsje west en it túch giet wol troch. Hè? Dy seit net fan, wy wachtsje even op sich en dan begjinne we dan wer. Sa werkt it net. Nee, en is it dan mear dat dit in hobby is of is it mear omdat it moat? It is beslist gjin hobby, nee. Nee, nee, it moat. Fan de frou. Oh, fan de frou sels? Ja. Ja, in buorman dy is al klear, Lo? Ik bin klear en ik ûnderhâld it elke wike wat. Want ik tink altyd sa, moatst it ûnkrûd in bytsje foar wêze. Mar oe jonge, ast it groeie litst, dan bist in lul. En foaral mei dit waar, dan wol it wol wat reine. En dan hast it plat, in beuker derop en dan begjint it wer. Dus bin ik regelmatich, bin ik ien kear yn 'e wike der even trochhinne. En doch ik achter hûs en doch ik foar hûs en as buorman ris even fuort is, dan sjogge we even by him yn de tún. Wy ha in gesamentlik paad wat en dan hâlde we de saak hjir wat skjin, jong. Je helpe no buorman noch even? Ik help de buorman noch even, want ik bin no klear, hè. Dus dan dogge we dat elkoar even, mei ús twaen even. Ik ha der wat mear wurk fan, want ik lit altyd sloere. Hy lit it in bytsje sloere en dan sis ik tsjin buorman wolris, jonge, kom op, dan even nei de tún en dan is it der wer. Ja, sa werkt it. Maar net echt.